Guys, sabko namaskar aur namaste. Sabko bhi, apni khan sob ke bhi salam janai di ase. Aji moi bishi khushi ase. Moi aji moi khan laga bosti te yate ama logote yate ghor te ahi kena ase. Bishi enika din hoise moi ama logote bhi naha tu. To tate hi Dimapur te town te hi thaka pra hi ama logote bhi ahibo napara na thakise hoile bhi aaj bahut din ka baad mein mere mummy ka bhi milne ka chance mila, isliye main bahut khush hu. And then sabse dangor khushi tu ki ase koile tu aji moikhan Sumi Naga laga festival ase, aji tu Tuluni ase. Etu karne aji tu yate ama logote bhi, bosti manu khan logote bhi mili kena eke logote ami khan Tuluni festival bhi eke logote celebrate kuribo koi kena khushi pra yate bhi moi mola family ahibole parise. Etu karne bishi khushi ase. Aro yate kiman Sumi community Naga te kiman jon apni khan sob ke bhi Tuluni laga morom salam janai di ase. Isor hi apni khan parivar jivan upor te khushi, shanti, aram, lamba jivan rakhibole dibo. Itu ami khan laga pratna rakhi di ase. Aro itya moi abhi main gaon mein hu, isliye jo bhi yahan mein aaj aur kal hum log jo bhi karne wala hai, like celebration, like eating, because Tuluni is all about like celebration, na, reconciliation, like all the families gathering together and then we celebrate love, na. To ami khan ki kuribole ase, itu khan sob to apni khan ke bhi update kuri dibo. Guys, yate na sabse bhal tu bosti te ki ase koile to sabse bhal tu, like, you know, moi khan tate Dimapur te hawa bhi napai na, like everywhere moikhan garam garam hawa hoile bhi garam, pollution eneka ahi thake hoile bhi, like yahan mein to bahut acha hai na, like light jaise koile bhi moikhan mon bhi dukh nai, kile mane ghor la piche te ahina boise koile to hawa sabi to apni khan, moi apni khan ke kotha kuri ase hoile bhi hawa pra iman bhal pra mola chuli khan bhi enika urai di ase. Aro moi ekta bishi ekta feel na garam thakile bhi ekta na, ekta shanti ekta na, ekta khushi ekta pai ase, mehsus kuri ase. Kile mane etu hawa khan bhi ahina aro like body te bhi like enika shanti thaka pra na bishi bhal lagi ase. To etu ase bosti laga ekta na bishi bhal tu etu ase. Moi khan town te tu enika hawa bhi napai, hawa koa nishina hawa aise koile bhi like kina kobo, iman garam garam hawa enika ahi thake na, aro ghas khan bhi iman nai, enika hawa ahibole chance bhi nai. Lekin gaon mein to wow, ekdam badhiya, mon te enika bhabana kuri thake, like yate bohi jabo na ki, enika bhabana kure hoile bhi kina kobo, ami khan nije laga kam ase, ministry ase, ami khan aru wapas bhi ghor te bhi jabo lage na. Etu karne moi khan tu upai nai, kali tu jai jabo, hoile bhi koa nishina aji yate kiman deri tak moi khan ek din dui din yate celebrate kuribole thaki ase, yate ki hobole ase apni khan sob ke bhi update kuri dibo. Etu karne apni khan sob bhi etu video tu sai thakibo karne apni khan ke janai di ase. Thank you. Moi tate kotha kuri thaka time te sabi tu etu mola grandfather khan pra bhi mangso enika dise, etu karne mola grandfather ke bhi bishi thank you. Thank you asu. Ashkim thibani asinye. And then yate mola grandma khan pra bhi enika mangso dina ase. Etu karne boil kurna itya dry kuri dibo. Etu khan sob bhi sukai na rakhi dibo. Aro mola ama, aya, sabi iman gorom te, itna garmi mein wo aag jala ke wo mangso boil kuri ase, sabi to iman gorom te. Oh my goodness. Aya, bishi garam ase de. गर्मी है बहुत, इसका हीट जो बहुत आ रहा है, फिर भी मेरा मम्मी को देखो, इतना मन से लेकर वो ये बॉयल कर रहा है। वो किसके लिए? मेरे लिए, क्योंकि मेरा मम्मी हमको हमेशा प्यार करता है। Guys, aro mola ama tu flower khan bi iman bhal para tai pali na thaki ase. And yate mola grandfather ase, kun pra moi ke mangso dise. Tai yate Jisu laga film sai ase. Tai yate Jisu laga film sai ase. Iman khushi pra. Hello guys, itya moi khan bas tenga bisaribole ja ase. Bosti te yate aishe to ini nohobo. Bas tenga bisari sabo. Etu karne bas tenga bisaribo karne moikhan jai ase etia. Bas tenga toh pabo na napabo etu toh kobo napare. Jai kena hi bisari. Guys, upai nai, sai sabi toh. Bas tenga khushi pa para na khabole mon ja para enika jungle te enika upai nai, rasta kati kati kena jai ase. Aro moi toh bishi smart howa para etia bi olop para gira nai. Guys, finally, chutu ekta tu paise. To, etia bamboo tu bishi ase, ama laga hoile bi olop time hua nai na ki, etu karne etu enika bamboo khan chutu chutu enika hi olai kena ase. To, hoi jabo etu ekta duita hoile bi tuluni ase. Gauri mangso lote mili na khai lobo, kati na thik para banai kena khai lobo. Etu khan hoile bi ekta enika, etu toh olop dangor ase de, sai sabi toh, comparing to those na, etu toh olop dangor ase. Okay, thank you. Kam bishi. Etu hoile bi pa toh. Guys, sai sabi toh, etu bamboo shoot khan toh eni ola toh na olai ase de. Chutu chutu, apni khan sabo pare de. Sabi toh. Aro etu khan bi ase. Etu khan bi enika olai ase. Etu khan bi enika olai ase. Enika chutu chutu khan na. Enika olai toh olai ase hoile bi. Etu khan bi ase. Aro enika olai ase. Aro etu khan enika olai ase. Ola toh bishi toh olai ase hoile bi. Time bhal para hua nai na ki. Etia toh bishi chutu ase. Utu bi katibi etu lamba wala tu. Guys, etia moi khan third jaga te aishe. Etia first jaga te tu moikhan pa nai, second jaga te tu olop tu paishe. Aro third jaga te ami khan yate jabole ase to. First bhai khan para gushi na koa tu ase koishe etu karne, aro bhitor te ja ase de. Bhari. Hello. Ho. Hey. Oh, ke nia hila ala ko aktu thau chenge. Mo, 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 ke ne ke dua sing wa ke ne. Sabi, moi khan eman bhal para paishe, kunba tu chamra chila nai, hoile bi kunba tu moi khan chamra bi chili loishe, eman bhal para bamboo shoot paishe, bishi khushi ase, aro koa nishina season ase, aro kunba late ola khan tu etia hi enika kumulia kumulia khan olai ase, aro Joldi hoa khan tu enika olai na khai ase de. Eman khushi pra moikhan etu eman bhal para uthabo parise, etu karne Isor ke bi thanks, aro bhai khan ke bi bishi thanks. Etia moi khan tu pai na rasta te rukhi ase, hoile bi moi la bhai khan tu aro bi tai khan gushi na ase etu bitor te. Moi khan tu etu bamboo laga mosquito khan pra bishi chutu chutu ena eman kamri thaka pra hi olai na moi khan tu rasta te rukhi ase. To sai sabi. To guys, aji la vlog tu eman te hi khatam kuri di ase, aro next tu apni khan ke bi update kuri thakibo. Etia moi ghor jabo, etu bamboo shoot tu katibo, boil kurna, gahori mangso logote banai na khabole ase de. Etu karne next tu apni khan ke bi update kuri dibo. Bye bye, thank you.